Mengenal hewan. Adik-adik, nama hewan ini adalah angsa. Angsa adalah hewan herbivora. Ini adalah anak angsa. Angsa berkembang biak dengan cara bertelur. Nah, adik-adik, kalau hewan ini namanya ayam. Ayam adalah hewan omnivora. Ayam berkembang biak dengan cara bertelur. Adik-adik, kalau ini namanya panda. Panda adalah hewan herbivora. Panda suka sekali makan bambu. Oke adik-adik, sampai di sini dulu ya. Tadi kita sudah belajar tentang angsa, ayam, dan panda. Harus diingat-ingat ya adik-adik, jangan sampai lupa namanya.